Toh assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toh añárar zeduggún niki maiyafuain asé, mani Ruáingga foida óiye lóti de asé, mani de asé maiyafuaindóre de fonná no gorá. Islam moloi no bana, moloi no bana. Moloir bou, moloi ówa foribó. Moloir bou, moloi. Moloir bou, moloi hámaká ówa foribó. Hámaká nái. Cúndor óile óiye, zoutuk faile óiye. Zoutuk faile óiye, cúndor óile óiye. Íba zeni loibo cúndor óile óiye. Maiyafuaindór gaa gaa hosúri noiddo, tuáñrar hosúri asé, maiyafuaindór hosúri asé. Maiyafuaindór bicí, maiyafuaindór hosúri asé. Hosúri, hosúri bon bon zikele maiyafuaindór no fore de, fonná no fore de, ine tolla. Ar noóile tuáñrattú dun baiththá hotá kiyá buzá forer. Maiyafuainde uláci de de kiyólla, maiyafua uggúa moijjé. Uottú íba lamba húzur, baiththá húzur, héen hoiyaré uláci de de, íba kiyólla de de. Murda no deké fán gorí loi zaito hoiyé de kiyólla. Baiththá, hotá lamba no, baiththá. Uwe nure hotá edún buzá foribó né? Maiyafua uggúa moile, baiththá, ebbare mani uláci de de. Kiyólla lamba húzur baiththá gorí no sine fán. Hé, hoiyé de hone, añárar ma Fatema roziyallahu anha hoiyé de. More mui moile, more de asé lamba húzur, baiththá húzur no sine fán, more uottú uláci di loi zaiyó. Héen hoiyé de. Toh maiyafuaindóttu fonná fora foredde, hádis Kuran fora foredde, hontí, hádis fora foredde, añárar ma Fatema roziyallahu anha zendilla goijjé, endilla goille tuáñra jonnot faiba de, jonnotor bocharot faiba. Buijjó né? Maiyafuaindóre hoiyé de tuáñra héndilla jonnotor bocharot faiba. Ar noóile tuáñralla jonnot nái. Íba, añár ma Fatema roziyallahu anha zendilla goijjé, endilla goijjé, tuáñra zodi no solo de óile, tuáñralla jonnot nái. Musolmanor morotfuain de asé, musolmanor maiyafuain baáre niyoler. Baáre niyole duniya bekkó duñrer. Guná hattú óibo, beçattú óibo de. Hattú óibo, beçattú óibo. Iín hotá hoddin hattú óibo guná. Maiyafua uggúaye Amerikattú hotá hoiyé de, guná hattú óibo de, bafottú óibo de. Íba zodi biya goille beçattú óibo. Íba biya goille beçattú óibo de. Guná hattú óibo, beçattú. Íba biya no goré, mani de asé bafottú óibo. Kiyólla bafe íbare hín no cíka de tolla. Háli uán hoile no óibo. Bormis foijjé buliyaré, hoçé Islam táibo niki? Bormisor mote, Bormisor hotá foredde ki? Kaji kakwe gange gaji ga salum saling zagwe jamanche ya ta tolanche ta wambe da inga da imu naji ta wambu ta sentu dadwe dabushe pazo. Ín bekkún ki? Ín bekkún alif ba ta sa no ne? Ín bekkún alif ba ta sa. Córo, córiya, roso i, dirgho i, roso u, dirgho u, ri, li, e, oi, u, o, ko, kho, go, gho, mo, so, so, borgiya zo. Ín bekkún alif ba ta sa. A, B, C, D, ín bekkún alif ba ta sa. Héçe nafak kiyólla óito? Fonná ín nafak kiyá hoór? Moloi ókkole añára nafak fonná folla kiyá hoór? Hé? Kiyólla hoó de nafak fonná buli? Arobir modde gala loile gala, íba gail no óibo niki? Urdur modde gail dile íba gail no óibo niki? Urdu maincé de asé nafak ham ókkol goille, guná ham ókkol goille íbare jahannamot no dibo niki? Háli giyare dibo de niki? Kaferore dibo de jahannamot? Musolmanore dibo hoó de no Allaye? Age foila cúrur modde alem zaibo hoó de no ne? Jahannamor modde alemore dibo hoó de no ne? Alem óile alemor dhílla gorí sola foribó. Moloi óile moloir dhílla gorí sola foribó. Onora Muhammadi kemputor hoine onora bazi ókkol. Tuáñra zetodin niki modarasa tonzim ibá, zibá deki giya bainde ibá, ibá niyalai no fele. Bormir loi zodi moloi no bone, Inglis loi moloi zodi no bone, zole zobana ibár modde tuáñra duniyar dec forangil uddá no faiba, decor laikká no óiba. Urdu forattú fuain suain niyalai félo. Urdu adde Farsi foradde ttu niyalai félo fuain suain. Bormis adde Inglis foradde eçe do. Ín hoijja didde, ín hoijja bicí deri ór ín. Decót foijjonto hoiyé de hotá ín. Uggúa maiyafuaye ek boncó maincóre jahannamor rastattú jonnotor rasta dórai diyé de, uggúa maiyafuaye. Añár hóor, añár hóri. Cúddor moóhor, cúddor hóri. Moóhor bou. Añár hála yó íba. Íba ukkóta. Militeri aiyér, sóol zorar, córab hár, nomás forer, dua forer, honó fatta uddá nái, tarár tin sair bái asé, honó hotá nái, dhoóñr goijjé dé, laila hásar neri táke, horongi neri táke, háiyaré, buijjó né? Héçe uggúa bou, uggúa bouwe, noiya bouwe, gorom mazé hát din no óiyo. Bou aníyaré, háir farattú aní bóle bou óiba. Ebbe cúñço uwa. Añár hóore. Mo hóore. Añáre eçé buzáiye de. Maincé buzáiye de no, híba nize baze buzáiye de añáre. Añár hóore buzáiye de. Hóde añáttu der bou uggúa aidde háir farattú. Hóde añáre hát din accíl. Hát din baade tarár loi giyé goi. Hítara óre hát din accíl. 15 dinor din añár górot aiccí. Asóror zerottú óiye. Asóror zerottú mazé añár hóoror ekká dhahó, añár hóoror ekká dhahó, burká uddá no gule, tar baade górot no gule. Tar baade duñri hóor aiccí. Hóor aiyaré hóor, bou hoódde bóle, añí tuáñr zerfua né? Hóde añár zerfua. Zerfua ekkán hotá hoilé no dóriba? Hóde bála hotá hoilé dóijjum. Bála hotá hoilé dóijjum bóli hoi, tar baade asé, ki hoódde, hóde tuáñrttu ettór gudá uggúa zuraiyó, 10 kuri muuz zuraiyó, goru zori 810 fua, fuain fuain bekkúnoré, zerfuain morotfuain bekkúnoré biya cádi di bekkún nalói giyé goi, tuáñr ham duniyar mazé ar nái, duniyar ham fúrai giyé goi, ahérator ham goró ya. Tui kailla binna uçiyaré jamatot zogói. Íba hone hoiyé de nuwa bouwe bou hóororé aradde. Hóororé hoçé di beçadde, giyane jamatot. Hóororé tar foddin binna giyói. Zeén hoiyé, bou zeén hoiyé, tar foddin binna jamatot giyé goi. Toi ya eçé keén gorédde, ecár nomás dua fori baade, tar baade de asé ítararé talim der. Górot asé ítararé. Eçé zikka ekzon duizon né, tará guccí tiya hándan diyan ekkánot, inde ítarar zeçái gorí aiccé, sasi gorí aiccé, tar baade nonon aiccé, diyoran aiccé, bekkún aiccé, er for gurugóror mazé giyan ene talim der. 15 din óiye furaiyé bóle, cúddor gorí hoódde añí zaiyum jamatot. Zeçái gorí hoódde añár fuaindóre, 10 fua bazilé górot no táile ítare bánno diyum, gól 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 diyum. Nomás fora foribó. Ziyandóre hoódde juan juan zerfuain asé, ítarare hoódde ki, mani asé nomás giya fora foribó. Nomás fora foribó, tar baade asé sóot taili gúm za foribó. Sóore uçá foribó. Hín bái fuaindóre cíkadde. Hone cíkaiyé de maiyafua bóiye. Héndilla añára góror mazé bekkúnottú héndilla cíka foribó. Ela bekkún giyane nomás dua forer, jonnotor rasta, jahannamor rastattú jonnotor rasta dóra di. Nomás hoçé hoi no fare de manúic ín. Maiyafuare fonná fora foredde, eçé morotfuain foredde hotá. Iín de suk bandi de añárar moloi ókkole mala di de sukor mazé. Mala, mala. Iín tuáñrare ere hoiddé na, añárar moloi cékkat hoiddé. Moloire muúntu loiyar hoiyé de. Tuáñra iín ki goró? Añárar de báca di félaiye tuáñra. Doriyar mazé. Moloigiri hoi hoi, moloi hoi hoi. Maiyafuain fora foredde eçé. Morotfuain forar. Sual goijjé re hoóde, eçé hoóde, hókumote hoóde goittó no de, hoóde añára en gorí no fari de bóle, en de bóle, sen de bóle. Hókumote etodin ki goijjíl niki? Democracy aiccé de, democracy ar dekkí de no ni? Democracy ho bosór dekkí? 12 bosór dekkí. Hono sual sára. Zeçé mone hoó zai fare. Decór fana goijjé de hone, no mañe. Decór mazé oin lagai diyé de hone, no mañe. Oin háraile, oin lagai diyé de háraile na, ya gura, aga gura zoler de. Aga gura zoler de oin. Bormar aga gura oin zoler de ya. Añára añára dekí de, mani asé. Ga ga murad ki, ga ga murad toici. Hono hotá nai, hono sual nai. Ga ga busi dun ki. Ali dakka dio dala bai. Okula dekula farai, ga ga. Solbar goijjí de, ga ga, Nakkainor to solli are. Gosila farat to solli aiccí de añára. Hoçé aiccí raitta óile faáror uore gungi. Cíl zano didi. Honikore honike hoiya no accíl. Hiyattor mazé bekkún ettaba hoiccíl. Ze honikka gile Ruwang giye, hetto aiccé Sindi gaitte. Tar baade are giye, hetto aiccé Sindi gaitte. Sona are giye, hetto aiccé Sindi gaitte. Etto tor giya, mani de asé uggwá duwa no dhep. 10-15 dhep, bitola dhep. Héndilla accíl. Ín hoçé giyói ya? Añárattú Islam zodi tuáñrattú raite mone hoó, Ó Rohingya báiyain zedún asó bekkúnore hoóidde, tuáñrattú Islam zodi sóiyi gorí raitó mone óile maiyafuaindóre moloi bano. Islam pakka ói táibo. Zedúggur activist ókkol ar zedúggur niki guli beci hár, iín maattú kessú nái de sila far de. Maye rái fare de fuaindóre, bafe rái no fare. Beçare uzu gorí fare de hone beçiye. Beçare uzu goré de hone hone beçiye. Fuaindóre beha sole de uzu goré de hone beçiye. Maye, maye. Buijjó né? Toi fua uggúa dhoóñr óiye maar hotá no maner keén goríbo? Íba zodi Islam óde óile, maiyafua íba zodi sine de óile, jahannamor rastattú, jonnotor rasta tulte bafore hoói diya foribó. Ite zase endilla endilla gorér, ítare keén goríba goró, añí ítare no sai attú. Añí ítare no sai. Iya keén gorér de, zibá hóraf, híbare zase giya tutu tun de. Bafe order di giyói, ítare gór no golais. Maye sur guri guri thiañ der, maye sur guri guri bát der, maye sur guri guri uán der, maye sur guri guri yián der. Uggúa hotá hoi. Eçé moloi uggúa aiyóre foittó bosór bosór 10,000, 20,000, 30,000 endilla thiañ loi zagói. Nam dóri no hoóidde bazi ókkol. Toi híba ki goijjé de? Híba zase giya dua goré de. Honíkka 10 thiañ di feçáiye, hoóde añár maálla, añár bafolla dua goitté hoóiye bóle thiañ di feçáiye 10 thiañ. Thiañ ki goi? Jahannamot rasta dóijje. Íba thiañ hár thiañ. Hé eneng gorí gorí, hé eneng gorí, ke 50 thiañ di feçár, ke 10 thiañ di feçár, ke 15 thiañ di feçár, endilla gorí goitté goitté íba iye, bosór hábari, mane 10, 15,000, 20,000 loiyaré zagói decót. Tarfor bosór aiccé ar motto 2 bosór, 3 bosór baade ar motto aiccé ar maincé ar de asé buzí faijjé ar íbar ín goittó no de. Beçi de no sine, beçar thiañ sur gorí eçé beça, eçé baálla dua gorétte hoódde, eçé dedde eçé beça ize hoi no fare, beçattú honó ejazot nái. Nei Mokka giló bará mazé. Bormattú eçé aiccé, hoódde endilla ari Bormattú roi fane de. Íba kessú no sine. Amanot no sine. Maiyafuaindór ekkán ham óiye de amanot, fuaindór amanot, thiañ foicár amanot, góror amanot, íbar nizor gaar amanot, zedún asé bekkún amanot raká foribó íbattú. Íbar ebadot óilde yían. Maiyafua íbar ebadot honnán, amanot rakón yían ebadot. Buijjó né? Te añára ítara zodi amanot, ítara amanot rakí faren né yá? Maiyafuainde amanot rakí, keéngori amanot rakí, de amanot keéngori lok goré de hoi de no de sine. Haré hoitám, iín endilla gorí hoiddé aijja 8 bosór né, 8 bosór né homor din hotá. Edún history kiyá hoó foré, yá hoiyó de endilla gorí hotá diyan hoilé no óibo né. Hotá bekkúnor matá yián. Yá añáráttu, añárar culture or mazé fuainde dada dadi no siné. Haré siné? Nana nani siné de. Nana nani, na, mu, hín de asé beci egana. Dada dadi hín egana no. Kiyólla hoó na? Dada dadi kiyólla egana no? Sasa aiccé, hoóde tuáñrar eçé moóic uggúa aiccé bóle, eçé Saudi Arabor mazé moóic uggúa bóle, honnúa hoóde añárar egana uggúa aiccé hoóde. Íba cúddo sasa aiccé diya. Kiyólla aza nái? Kiyólla nái? Íba no asól sis, íba no asól baf. Íba baf bade íba murubbi. Dada dadi ene murubbi. Guccí hoilé ítara. Nanar guccí ki guccí? Kiyór guccí? Nanar guccí. Honó guccí no, nanar guccí. Guccí hoóde iín. Toi ítara deéi kene farer? Deéi hattú agottú fora foribó de. Dada dadittú, sasattú deéi fora foribó de. Sasa diye, sasa diye de asé deéi faille, dada diye deéi faille, dadi diye deéi faille, dadire eri dibo né? Nati ainde no dibo. Yá de dade bou deéi no fare. Hítarar maáre deéi no faille, nati ainde dadara de dadire deéi faribo né? Héngalla óiye. Añára eçé bou ane de, bou ainné de, zedukkún bou ainné dekkí. Íba ki ane de, ítara goruri ane de. Fualla raittó óile fuaye doncer, hátta marer, dinot óile hóri marer hátta. Tui íbattú fuain cúain óile ki óibo iín? Gom gorí hotá buijjó iín, aññí hoiddé hotá. Ín dekí aiccí de hotá hoiddé. Fua hoóde mui, íta bou, maiyafua biya no gorí mui. Hoóde íba noóile íba añár gór hoóde no solibó, íba, íbar ana foré de añáttu. Toi 24 gónta hoijjar mazé giyói de zindigi íba. Toi añárar fuain goibo né? Uggúa manúic dekkí de aññí decór mazé Zammoinnar fóurorot, koditarot. Hítar mazé hóri, hóri nái. Héçe hóri nái, dhoóñr báiyain ó asé. Moloi za giya, moloi íba, moloi íba yí. Híbar order bekkún. Buainde, beçiainde ham gorí diyé, híbar order. Keén order? Aijja moris baiththé de íba hailla no faribó. Hailla moris baiththé de íba ar zon no faribó de. Bouainde duggún. 8, 10, 12, 15 zon asé bou. Óri óite, bou óite, ziyain óite, bekkún ek dhoilla. Íba hoóde ki bekkún sáha foribó, bekkún sáha gorá foribó. Ekzonore di táile no óibo. Aijja bát dócci lamai de íba hailla ar zone no lamaibo, hín bát dócci tare no lamaibo, íba yí no lamaibo, ar hozon aibo de, bát rañdibálla. Fala diya, ekka ekka gúribo de íba. Hailla fuain sóille de íba, aijja no sólibo. Fuain sóile de uggúa asé beçi. Fañs fañs fua óne, bosóre, hín ek din íba, ekzonottú ek din sóola foribó íbare. Héçe kiyólla añár hála uggúa di ítar mazé. Toi, yían tui hoi fari de, añára héçe zai, giyé de héçe hoi fari de. Nunor sula dór sula. Dargúa sira no goré, dargúa mazóttu félai de, lamba lamba dargúa ende mazóttu félai de, deci tin sairgúa suli, sula goré diyé suli. Zaga kinte kinte, Zammoinna kini bade Habar bil, Habar bil dóijjil. Zaga kinte de, tarot. Kiyólla? Zomur de. Zomur, zomur hoóde no, zomur. Zuda. Zuda. Hoóde itarár mazé hoóde, edduggún manúic hoóde aró zaga kiner. Hoóde itará ek beça beçi hoóde zaga kiner mane. Tui itar tui beçi somoi gorí táa de. Ite duro hamot zai no fare, beçi 24 gónta beçi somoi gorí táa fore. Beçi uggúa eçe gór no félai zai faribó né, zuda ói giyé de, zuda ói giyé de, zuda. Bangladecór mazé, engori Bangladece de asé, tuáñrare de asé sáaijjo gorí baade, tuáñra héçe aiyére de asé Bangladecór gus marot de, Bangladece dei faribó né ar? Kiyólla? Acíkka de tolla. Bormar manúic ín acíkka manúic, héçe ustad nái, cíkibálla ustad nái. Ziín bazar modarasa ziín ustad no óiyo aijjó, ín ustad no bone. Modarasar mazé Bormí sádde Ingilíc loi hádis Kuran báñgi Bormísor mazé waz gorá foribó, Ingilícor mazé waz gorá foribó. Añárattú tó lagi unde decór. Decór mazé hókumotor ham gorí faijjum de. Añára hono yá dec alok no mair. Añára yá magir de dec, añárar hók magir de. Zeddún hók asé, ín añára diya foribó. Hók bana táin zalot de yían no. Eçe aró bicí hók asé añárar. Bicí bicí hók asé. Homot 65 lombor foijjonto asé hók, añárar hók. Hín bekkún diya foribó añárare. Hín zudi de de óile, añára fua uggúa modarasat di de fua íba de asé, Bormís fori faribó né? No faribó. Toi íba bekar ói giyé de né? Íba ki gorí faribó decór mazé? Fulisot goli faribó? Íba sodori gorí faribó? Íba ki gorí faribó? Íba hono hamot zai faribó? Hono uggúa maincóttu giya asé ba. Ki hoó de, kondakdari luwa forer, moloi uggúa kondakdari loiyé. Íba loi faribó kondakdari? Moloi uggúa kondakdari ham loi faribó né? Mosóid modarasa giyan ini házar házar maincólla mosóid modarasa hono bainde. Moloiyór zargói bar muluk, moloiyór zargói bar muluk, moloiyór zargói bar muluk. Ar zudi Bormí sádde Ingilíc táito, moloiyór Rengun zaitó, moloiyór Rengun zaitó, moloiyór Rengun zaitó, moloiyór Rengun zaitó. Decóttu no nilto. Buijjó né? Decóttu no nilto. Tuáñra keéngorí ere, tuáñrare Allaye de asé añáre dec dibó, zaga dibó, añára zagar laikká asé, aijjó no ói. Dec yían sómolibálla añárattú laikká ówa no óibo né, dec no óilde. Háli amame mastor aibó de dec, moloittú raká no foribó, moloittú sómola no foribó decore. Moloi hók noó néki? Decór hók. Moloi ki loi solibó? Moloittú de kiccú no táibo. Urdu fori, Urdu táibo deri. Urdu loiyaré eçe ham solibó né? Decór hók magodde. Gom gorí báfi só hotá iín. Aijjó foijjonto kemfor mazé asé, kanuni uzu uzu foradde. Jihátor mazé manúic zaito no der. Ettó tó thaik bañdiyaré madrasa diyé de dekíle dhor lage. Há? Tui kiyólla goródde? Añárattú age dec loi gorí meçi dóra forer. Meçi dóri baade fonná foró. Zodi bála beçir fua óito buli aré, giyaré ni, mane asé, itar nam ki nam, nam no aiyér. Dilmar moidde aré asé, imam mainto né. Suna suna gorí aré 40, giyaré ni 300, 200 manúic loi, fathi ar uggúa bainto né. Í manúic né. Suna suna manúic loi de 200. Aré háñsi háñsi hoódde suna suna, aré hoódde 200 manúic loi ki? Há? Amar manúic únore búlai aré de asé, foicá háiballa. Eçé de foicá no far. Abu Ammar eçé de foicá no far. Jihad gorédde manúic ore re, manúic no zai. Eçé bóle ar uggúa fathi banai de. Yían tuáñra gada hotá ar asé né? Yían tuáñra gada hotá ar asé né? Gom gorí báfi só báiyain. Yían tuáñra gada hotá ar nái. Há? Yá hoódde bóle ettefak, kiyór ettefak bóle? Ettefak kiyá goré? Ettefak goijjá no né? Ettefak ekkuare gorí diyé de né hókumote? Hókumote ettefak ekkuare gorí diyé. Baijjai decóttu baijjai aré tuáñgor gorib, malola, donola zedún asé bekkún sáf gorí loi félai aré ekkán gorí félai. Gorib tuáñgor ekkán gorí félai, gorib tuáñgor ekkán óile eddilla no né, eddilla óile ettefak no né. Ettefak kiyólla no? Yían ettefak no? Ó bazi ókkol, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Beci lamba ói zagói hotá hoite. Onora bekkúnore hoidde, mastorore hoidde, moloi sábore hoidde, amamore hoidde, maiyafuaindore hoidde. Tuáñra zetodin niki Allar hókum Rosulor torikar moto no aiyó, etodin foijjonto tuáñrare Allaye dec yían no dibo. Yían Allar zaga. Yían Allar zaga. Allar hotá mana foribó, Allar order mana foribó, Allaye hoiyé de mozin sola foribó, añára musolman de tolla. Allar order foila cómot ettefak. Añára to ettefak ko. Añára yá musolmanor bútore así né? Allar hotá hoiyé de ér bútore así né? Añára to nái. To no táile keén goríbo de? Eddur, eddur raibó diya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.